Рэп красного угла Борис Троев, Чарапчинский улуус и Леонид Филиппов, синего угла Амгинский улуус. Бориса Строева надо, что бы то ни стало, очко в копилку сборной Чарапчинского улуса. Две предыдущие встречи он проиграл. Надо реабилитироваться, несмотря на опыт Леонида Филиппова. Леониду Филиппову дали первый балл. Активное ведение. Борис Троев иккитэ сүүрбэһис Манчаарын юларын аҕа муҥутуур кыайыылааҕа ааттанара. Положении Леонид Филиппов доводит до победы. Счет 1-1.